Nukissiorfiit pisortanik isumalluuteqarunnaarniarput. 2018-imi Namminersorlutik Oqartussanit tapiiffigineqartarunnaartussaagaluarlutik 2016-imi tapiiffigineqassaarnissartik anguniarpaat. Suliffeqarfiulli tapiissutit 40 millioner koruunit tungaannoortut pissaartussaagaluarlugit pisortai ernumanngillat. Jamen, vi går ikke i panik, fordi vi har sat en helt klar strategi op på, hvad vi skal nå. Ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaqartitsinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Suliffeqarfik alla angusarissaartoq aallarniutigissavarput. Akileraannginnermi 199 millioner koruuninik Royal Greenland 2014-imi sinneqartooruteqarpoq. Suliffeqarfissuup oqaluttuarisaanerani aatsaat taama pitsaatigisumik angusaqartoqarluni. Royal Greenlandip oqaluttuarisaanerani aatsaat taama angusarissaartigineq ataasiinnavimmik tunngaveqanngilaq. Taamaattorli. Ukiup ingerlanerani ullormiit ullormut aqutsinitsinni misissortarparput suna imminut akilersinnaanerunersoq. Taamaalilluni taanna eqqussartarluta. Tassalu uani takusinnaavarput iluatsitsisimalluta. Akileraannginnermi 199 millioner koruuninik angusaqarneq Tysklandimi tunisassiorfissuup tunineqarneranut peqqutaaqataavoq. Tysklandimi tunisinikkut nukigut allamut atorsinnaasimavagut. Tassa massakkut naluneqanngitsutut kangiani annertungaatsiartumik inerisaavugut tunisinitsinni. Tamakkua iluatsikkiartorput. Aammali angusarissaarneruneq allamik peqquteqarpoq. Pisarineqartut tassa ikiliartornikuupput ukiuni kingullerni. Kisianni tunisatta kiilumut akii qaffassimallutik. Kisianni ukioq manna. Tunisassiat akigissaarnerulernerisa kinguneraatitaaq suliffeqarfissuup Royal Greenland A/S-ip akiitsuisa 2,3 milliarder koruuniniit 897 millioner koruuninut ikilisinneqarsimasinnaaneri. Tassa siullermik ingerlatsilluarneq aqqutigalugu tassa sinneqartoorutit ineqalersitsisarput taarsigassanik ikilisaanissamut. Akiitsugaaruppugut Namminersorlutik Oqartussat. Taarsigassarsiat ikilisinneqarnerisa saniatigut nunaqarfinni tunitsiviit Royal Greenlandimit pisiareqqinneqarsimasut piorsarneqaleruttorput. Nunatsinnut soorlu assersuutigalugu Aappilalluni fabrikki atulersimasoq. Neriuuteqartitsilersimasoq tusaamavarput Kujataani sulisoqarniarnerup tungaatigut aamma ila aalisartut tunisassiortullu. Taamatut fabrikkit inerisassavagut aningaasatigut nukissaqartilluta aamma soorunami aalisagaqartillugu. Nuannersorujussuaq. Royal Greenlandip 2013-14-imilu angusarissaarneranut tunngaviulluinnartut ilagaattaaq sulisut suliffimminit paarsilluarnerulersimanerat suliffigisaminillu tanngassimaruuteqarnerulerneranit. Malugisorujussuuarput ukiuni siuliani naleqqiullugu Royal Greenlandimi sulineq tanngassimaarutigineqartaleqqinnikuusoq qujanartumik. Royal Greenland Kalaallit Nunaanni 979-inik sulisoqarpoq, Danmarkimi 200-nik, nunanilu allani 727-nik sulisoqarluni. Nukissiorfiit 2018-ip naanerani pisortaniit ukiumut tapiiffigineqartarunnaassapput. Naak aningaasanik 37 millioner koruuninik tapiiffigineqartarunnaartussaagaluarlutik suliffeqarfik pitsanngoriartuinnassaaq. Nukissiorfik pisortaniit ukiumut 37 millioner koruuninik tapiiffigineqartarpoq. Siunissamili qaninnermi tamanna oqaluttuaannanngussaaq. Det er rigtigt. Altså, vores tilskud bliver mindre med 10 millioner kroner per år. Tamanna ilumoorpoq. Pisortat tapiissutigisartagaat ukiumut 10 millioner koruuninik ikiliartorput. Taamaalilluni ukioq 2018-ip naaneraniit tapiissutinik pisarunnaassaagut. 37 millioner koruuninik tapiiffigitittarunnaarnissaq suliffeqarfimmut uivertitsinngilaq. Men vi går ikke i panik, fordi vi har sat en helt klar strategi op på, hvad vi skal nå for at håndtere den her situation. Una pisoq anigussagutsigu suut angumerissanerigut ersarissumik pilersaarusiarinikuugatsigit ernumanngilagut. Aningaasaqarnermut iluaqutaassasoq eqqartorneqarsinnaassaaq. Aningaasartuutigut pisiassagut pisiortorfigullu qimerloorluartuarpagut siunnersortittarlutalu Nukissiorfiit aningaasaqarnera pitsaanerpaamik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Aningaasanik tapiiffigitittarunnaarnissaq atuisunut eqquinerlunnani pitsanngorsaataaginnassaaq. Tassami Nukissiorfik siumut iliuusissanik anguniagassanillu pilersaarusioreerpoq. Det har vi håndteret ved at lave en strategi. Iliuusissanik pilersaarusiornikkut tamanna aaqqiivigaarput. Ukioq manna anguniagassanik sisamanik pilersaaruteqarpugut. Taakku anguniagassat anguniagassagut sisamaapput, tassaallutik atuisut nuannaartut, aningaasaqarneq pitsaasoq, aqutsineq erseqqarissoq, kiisalu imeq saligaatsoq. Atuisunillu qanimut attaveqarnertik pitsanngorsarlugu aallartereerpaat. Jamen, med glade kunder, så mener vi, at vi Atuisut nuannaartunik oqarutta tassa isumaqarpugut sullitagut qanimut attaveqarfiginerulissavagut. Inuinnaat suliffeqarfiillu qanimut attaveqarfigissavagut. Nukissiorfik niuernermik ingerlataqarnerulissaaq. Taamaalillunilu Nukissiorfiup atuisuni qanimut attaveqarfiginerulissallugit. Så vi har en mulighed for at komme tættere på kunden og en Atuisut qanimut oqaloqatiginissaanut periarfissaqalerpugut siunissamilu pisussat pillugit ilisimatissinnaallugit. Ammattaaq nioqqutissagut pillugit siunnersorluarsinnaalissavagut. Innaallagiaq imeq kiassarnerlu nioqqutissaraagut. Atuisugut qanimut siunnersorusuppagut. Nukissiorfik pisortaniit tapiissutinik ukiumoortumik pisarunnaaruni kiassarnerup, innaallagiaqarnerup imeqarnerullu akii akitsorneqassanarsut naalakkersuinikkut aalajangigassaassaaq. Det, der er vigtigt her at vide, det er, at Nukissiorfiit er Nukissiorfiit politikkerinit aqunneqarpoq, nunattalu karsianut atalluni. Naalakkersuisullu aalajangertarpaat imeq, sarfaq kiassarnerlu atuisunut ataasiakkaanut qanoq akeqassanersut. Nukissiorfiup pisortaata Namminersorlutik Oqartussaniit tapiiffigitittarunnaarnissaq tulluusimaarutissatut isigaa. At drive forretningen uden tilskud Suliffeqarfimmik pisortanit taperneqarneq ajortumik ingerlataqarneq suliffeqarfimmut sulisunullu tulluusimaarutissaavoq. Suliffeqarfiullu isigineqarneranut pitsanngorsaataassaaq. Naak Namminersorlutik Oqartussat 2018-ip naanerani Nukissiorfiit tapiiffigisarunnaartussaagaluaraat suliffeqarfiup 2016-ip naanerani tapiiffigitittarunnaarnissaq anguniarpaa. Imaani uuliasiorluni qillerissutit makkua nunatta imartaani ukiuni tullerni takussaanavianngillat. Uuliasiorfimmi Kalaallit Nunaanni qimarrapput. Nukissiuteqarfiit angisuut pingasut tassaasut Norgemeersoq Statoil, Frankrigimeersoq GDF Suez, qallunaallu nunaanneersoq Dong Energy, nunatsinni uuliamik nassaarnissartik nalornisigalugu misissuinissamik akuersissutit uterteqqikkaat, aviisi Politiken taama allaaserisaqarpoq. Ingerlatsiviit arlallit soorlu Shell, Maersk aamma Skotlandimeersut Cairn Energy uuliasiornermut qillerinissap akisuallaarnera peqqutigalugu kiisalu eqqarsaatersuutigeqqaarniarlugu uuliasiornissamut iliuusissartik ukiunik marlunnik aamma kinguartippaat. Isertitsivik una Nuummiittoq Kalaallit Nunaannilu isertitsiviit tamarmik misissorneqartussanngorput. Danskit inatsiseqarnermut ministeriata Mette Frederiksenip tamanna piumasaraa. Folketingip ombudsmandiata nunatsinni isertitsiviit 2013-imi takuniareerlugit isornartorsioreeraalu tamanna pisussanngorpoq. Kulusummi isertitsivimmi ajornartorsiutit ilaatigut ombudsmandimiit isornartorsiorneqarsimapput. Inatsiseqarnermut naalakkersuisup Mala Høy Kukup tamanna nuannaarutigaa pisullu malinnaaviginissaa ministerimut suleqamminut nalunaarutigissallugu oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni Brugseni ilaasortaminut ukioq manna 9 millioner koruunit agguagarsititsivoq. Aatsaallu taama amerlatigisunik pisisartut agguagarsitinneqarmata sulisut ulapissimaqaat, pisiniartullu januaarsiortut nerisassanik pisiniarratereerput. Brugsenip ilaasortaminut ukioq manna agguagarsititsinera arfininngorneq aallarnerneqarpoq, iluarusuttoqarporlumi. Imaat ila tassa ila januaari takisorujussuugami. Taava juulli ukiutoqaq taava imaat ooritorfigerujorujussuusarput. Iluaqutaaqaat taassuma qulingat missaanni utertoortarneri. Ajunngeqaaq, januaarimi taamatut ilinniartuulluni maangalu uteqqammerluni qaammatit sisamaannaat ilaasortaanikuulluni takulluarnalaartorujuupput uigalu taamatut agguaarsigatta. Aluunisi. Nuummi Brugsenimi sulisut arfininngormat pisarnermi 20-nik amerlanerusut sulisinneqarput. Vi har alle sammen haft travlt siden i lørdags, faktisk. Arfininngormalli ulapputilerpugut. Kalaallit Nunaanni Brugseni illoqarfinni arfineq-marluusuni pisiniarfeqarpoq. Nuummi Brugsenimi ilaasortat 4 million koruuninik agguagarsitinneqarput. Taakkunani ullut sisamat ingerlanerinnaani 2,5 million koruunit agguaanneqareerput. Agguagarsisullu ullumi naapitagut agguagarsiatik atoreersimavaat. Atoreerpoq nungoreerpoq nerisassanik januaarimi. Atoreerpakka, iluaqutaaqaanaasut. Agguagarsiat aningaasanngorlugit tiguneqarsinnaagaluartut pisiniarfimmi pisiassanut atorneqarnerusimapput. Vi har solgt rigtig mange fødevarer. Nerisassarpassuit tunivagut, soorlu neqit amerlasuut, kisianni aamma pequttat atisallu tuningaatsiarpagut. Nerisassanut. Taava aamma arlaannik pisilaarpagut nuannaakalaartissatsinnik unnussiuaartissatsinnik utertoorama. Uanga taava oqarama: Aa, Brugsen tamarsuaq pigilersimavara, aatsaat taama annertutisumik utertunngaarama. Tupinnanngitsumik pisiniat qungujulapput. Suleqaterput Pipaluk Høegh ulluni makkunani qungujulaffiusumiippoq. Pippa, suli qungujulasorsuuppat? Tassa suli qungujulasoqangaatsiarpoq, ima pisiniartoqangaatsiarlunilu naak unnukkaluartoq, tassa arfineq-marluk qaangereeraluaraa. Tassa nioqqutissat pisiarinerini akiliutigineqartut 2 procentii januaarimi tunniunneqartarput. Taamaalilluni Kalaallit Nunaanni Brugsenimi pisiniarfiit, tassa Brugsenit arfineq-marluusut illoqarfinni arfineq-marlunninngaanneersuneersut, tassa taamaalillutik agguaassisarput. Taava maani nikorfaqatigaara Brugsenimi allaffimmi pisortaq. Nuna tamakkerlugu qanoq ingerlasoqarpa? Tassa ajunngitsumik ingerlavoq, qulinganik januaarip agguaassitivugut. Tamannalu taakkunani ajunngitsumik ingerlavoq. Sulisusi ulapissimappat? Tassa ulapittuaannarpugut agguaassisoqaraangat sinerissami Brugseneqarfinni. Taakku ulloq taannarpiaq agguaassigaangamik ulapittaqaagut. Taava agguagarsisoqarnerat, soorlu agguagarsisoqarpoq massakkut januaarimi. Aningaasat tigusinnaasarpaat kisianni aamma soorlu Brugsenimi atorlugit. Qanoq imaattoq taakkua pisisartut aningaasat atorusunnerusarpaat? Tassa malunnarpoq nerisassanut atornerusaraat, maluginiarparput nerisassanerusut atoraat agguagarsiat. Illoqarfinni arfineq-marluusuni Brugseneqarpoq. Taakkunani qanoq amerlatigisut agguagassarsiat imaattoq tunniussuunneqareernikuuppat? Tassa taakkua 9 millionini sinnilaarlugit agguagarsiassat Brugseneqarfinni 5,8 million ulluni sisamani agguagassereerput. Taava qaqugu tungaanut agguagarsiat suli imaattoq tiguneqarsinnaassappat? Tassa maj 31 tungaanut taanna atuuppoq. Maj 31-ninngaanniit tiguneqarsinnaajunnaassapput agguagarsiassat qaqugu. Sulilluarisi. Qujanaq. Maanngaanniit qujavugut. Ukrainep kangiatungaani saassussisoqareersorlu najuummassimanartorsiorfiuneruleqqippoq. Illoqarfimmi Donetskimi Ukrainemiit avissaarniat russinillu illersuisut maanna akersuutileruttorput. Ilaatigullu illoqarfiup timmisartoqarfianik saassussisimallutik. Bussi ippassaq qaartartumik igeriuttakkamik eqqorneqarmat inuit qulit toqutaapput 13-illu ikiligaallutik. Septembarimi sakkuakkunnaarallarnissaq isumaqatigiissutigineqarmalli aatsaat taama sakkortutigisumik akersuuttoqaqqippoq. NATO-p generalsekretæriatalu sakkuakkunnaarallarnissamik isumaqatigiissutik malinneqarnissaa ima kaammattuutigaa. We call on Russia to respect the Minsk agreements. Minskimi isumaqatigiissut Ruslandip ataqqissagaa kaammattuutigaarput sakkuakkunnaarallarnerullu ataqqineqarnissaa avissaarnianut russit sunniiniassanngitsut aamma kaammattuutigalugu. Avissaarnianullu russit tapersersuinertik unitsissagaat aamma kaammattuutigalutigu. Je crois que j'ai jamais eu autant de monde devant mon kiosque. Aviiseeraq illaruaatilliisartoq Charlie Hebdo saqqummerneqariarmat akunnialunnguit qaangiutiinnartut nungunneqarput. Taamaariarmat saqqummiussap katillugit 5 millioninngorlugit. Bah, à mon avis, c'est quand même déjà, c'est une copie historique. Naqiteqqinneqartussanngorlutik. Charlie Hebdo nalinginnaasumik 60.000-inngorlugu naqiterneqartaraluarpoq. Bonjour. Aviiseeraq ullumi saqqummertumi titartakkat oqaasertaliussaalu titartaasartuniit tallimaniit oqaasertassanik allattartut marlunniit aaqqissuisoqarfimmilu allatsimit ataatsimiit suliarineqarput. Suliarinnittaali tamarmik sapaatip akunnera kingullermi toqorarneqarlutik. Trois, c'est ça ? Trois, c'est ça. Merci. Merci à vous. Allez. Sapaatip akunnerani kingullermi sulisut qulit politiillu marluk toqutaaffigisaanni aviiseeraq peqqarniisaarnianiit saassutarineqarluni ullumi saqqummiusseqqippoq. Italiap præsidentia Giorgio Napolitano tunuarpoq. Napolitano 89-inik ukiullit qinigaaffik naatinnagu tunuarsimanissaa naatsorsuutigineqareerpoq. Taannami nangaaqaluni qinigaaffik ataaseq præsidentinngortummat. Napolitano tamanit ataqqinneqaqaaq taannaammammi aningaasatigut ilungersunartorsiuleruttorfimmi patajaatitsisuusimasoq. Inatsisartuni tassa parlamentimi oqartussaaffiit marluusuni partiillu arlaannaataluunniit taannaammammi aningaasatigut ilungersunartorsiuleruttorfimmi patajaatitsisuusimasoq. Inatsisartuni tassa parlamentimi oqartussaaffiit marluusuni partiillu arlaannaataluunniit amerlanerussuteqarfigilluanngisaanni præsidentissaq qinerneqassaaq. Nunatsinnut uteqqissaagut. Politiit angallataat Sisak-3 novembarip qaammataanili Qaqortup umiarsualiviani taleqqalerpoq. Tamanna inuttatsigut ajornartorsiuteqarnermik peqquteqarpoq. Massakkut inittassarsiorpoq taavalu marsip. Umiartortut ikilinerat malugineqarpoq aamma Sisak-3 tassunga eqqukkanut ilaavoq. Pissarsiarneq taanna ilungersunarsisorujussuunikuuvoq. Inatsinik unioqqutitsinnginnissaq pillugu pappiaqqat eqqortut pigineqannginneri atorfinitsitsinnaaginnarmik peqquteqarpoq. Piffissami sivikitsuaqqami ingerlanerani umiartortut ikittuaraaranngorami. Taanna maligerujussuarnikuuarput kujataani umiartortut atorneqarsinnaasut pappiaqqanik ajunngitsunik pappiarallit ikilinerat taamaattumik aamma ujarlernartorujussuanngornikuugami inittassaalerilertilluta taartissanik. Taava umiartortut Taamaattumik ajunaalernermik kalerriisoqassatillugu politiit angallataat Sisak-3 angalasinnaanngilaq. Politiinut suliassanik tunngatillugu. Allatulli aaqqiisoqartarpoq. Tassa qangali taanna atortareerparput angallatinik allanik naleqquttunik attartortarnerput. Ujaasiniippat, annaasiniarniippat angallat suna angissuseq pisariaqartarpoq attartortarparput. Sisak-3 marsip qaammataani angalaqqilernissaa naatsorsuutigineqartoq Bent Ole Kleistip ilanngullugu oqaatigaa. Politiit angallataanit allaanerulluinnartumik aallakaatitatta naannginnerani takutitassaqarpugut. Tassani nunarsuup illuatungaaniit assilisanik naggasiuteqassagatta. Ulluni makkunani nunarput issileruttortoq Rio de Janeiromi kiannerulluinnarpoq. Ima kiatsigaaq allaat uumasuusivimmi uumasut immikkut nillusarneqartariaqarlutik. Brasiliami maanna aasarisseruttorpoq 48 graadilut tikillugu allaat kialluni. Uumasullu kiammik iluaallinnginnissaat anguniarlugu qerissunik nerisinneqartariaqartarput. Soorlu uani takusinnaagissi aappakaatigut tortinneqarput tamannalu iluarilluinnarpasippaat. Taakkunatulli nunatsinniittugut silami sikutornaviarunanngilagut. Nunattami sineriaani ulluni makkunani issippoq. Aqagulu qanoq issitsigissanera Minik Jeremiassenip tassuugu saqqummiutissavaa. Maanngaanniit angerlarsimaffissinni kissalaarusaarnissarsi naatsorsuutigilluinnarlugu unnussiorluaqquatsigit, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut.